empakezi zetabiremu amashomero kurwo muri Kizoba Kabwohe rya Kasinga Bugonji kandi abona beteranire ayishomero rya Makrista Kyogera erukushangwa muri Shema Central Division okoreka Entaranta oburebezi wa Western College Diocese bukombe ku mwanya ho kutendekerwamo abatezi bebivuga kandi ebyona biri al Makrista Kyogera Senior Secondary School lyakasinga bazanire ogumwana ekirare Bugonji bazana ogwa Goliath na Daudi Makrista Kyogera bazana omuzano gwa Solomon obwarukushara omushango gw'abakazi babiri abarwanira omwana bwanyuma y'ebyona abantu bashara empakezi barangirire Kabingo Girls erukushangwa mu Kabwohe Shema Municipality nkuniyo esingire n'obubonero 450 yakuratwa Kizoba Girls etungira obubonero 375 First, I want to appreciate the Bishop of Western College Diocese for facilitating this Western College Diocese Music Festival, where people from different schools come to participate and actually engage in showing us their talents. Jiremu nonga nyonka kudraka nabo kwanye jira henanga kubwo musinya wangu kandi hati ninyebembera ba Eastern Zone bona umufutere nawe ahabo kubebe byona nibukuru umureberezi kandi ndibona nabwe nsima nabo bona aba head teachers ezempa kantu sima kandi sima umureberezi ahabo kwa numanya niyo karicura muntu egesa umutwe omutumana nengaro mbwena abana mu composing choral songs emitwe yabone kora munonga ekindi skill engaro wari abana ko kutere nanga amashomero ashatu muri Kibingo Girls Kizoba Girls hamwe na Makrista Kyogera nigo gatorinwe kubanu gabajekera abareberezi abero 24 by'ukwezi kwa kana umwaka 2026 abarasinje omwanya ogwo omureberezi nuwe arije kubakwasa Echembo amakuraga gasha kwa Michael atwakire